Gobolino, chat de sorcière. Par une nuit profonde, et pour la première fois de leur vie, deux tout petits chatons pointèrent le nez hors de la grotte où ils étaient venus au monde. Il faisait si sombre que Gobolino avait de la peine à voir sa sœur jumelle, Sorcica. Elle était aussi noire que la nuit. « Qu'est-ce que tu feras quand tu seras grande ?» lui demanda-t-il. « Je serai chatte de sorcière, comme maman, et comme tous les chats de la famille, dit Sorcica. Je volerai sur un balai, je changerai les souris en grenouilles et les grenouilles en cochons d'Inde. La nuit, je parlerai avec les chauves-souris et les hiboux. Je dirai miaou. Et les gens penseront, oh, voilà Sorcica, la chatte de la sorcière. » Gobolino se tut un bon moment. Puis il déclara, « Moi, je serai chat domestique. Dans ma maison, je ronronnerai au coin du feu. Les enfants me tireront les oreilles et m'embêteront un peu. Je garderai la maison, je tuerai les souris et je surveillerai le bébé. Quand tous les enfants seront couchés, je me mettrai sur les genoux de ma maîtresse. On m'appellera Gobolino, le chat domestique. »« Alors, tu ne veux pas être méchant ? » ?»« Non, je veux être un gentil chat et que tout le monde m'aime. Personne n'aime les chats de sorcière. » Juste à ce moment, un rayon de lune se posa sur les deux chatons. Aussitôt, Sorcica hérissa les poils de son dos et cracha « Mais tu as une patte blanche !» Les chats de sorcière sont tout noirs, de la tête au bout des pattes, c'est bien connu. Et ils ont les yeux vert émeraude. Comme il faisait nuit dans la grotte, personne ne l'avait encore remarqué. Mais au rayon de lune, il venait d'apparaître que Gobolino avait une patte blanche et les yeux bleus. Sorcica se rua dans la grotte. « Maman, maman, Gobolino a une patte blanche et les yeux bleus. En plus, il veut être chat domestique. » La mère bondit hors de la grotte, la sorcière sur ses talons. Elles jetèrent Gobolino par terre et se mirent à lui donner des coups sur la tête, à lui tirer la queue. Et finalement, elles le précipitèrent au fond de la grotte avec les crapauds de la sorcière. Quand la lune fut levée, la sorcière et sa chatte enfourchèrent leur balai et emportèrent les deux chatons enfermés dans un sac. Le balai fendait l'air à une vitesse telle que Gobolino, en regardant par un petit trou, voyait les étoiles voltiger comme une pluie de diamants. Sorcica miaulait de joie, mais lui, quand il baissait les yeux, il avait le vertige, il tremblait, et des larmes de frayeur coulaient sur son museau. « Arrêtez, arrêtez, je vous en prie !» criait-il, mais personne ne l'écoutait. Sur la montagne des tempêtes vivait une horrible vieille sorcière. Elle accepta de prendre Sorcica avec elle et de lui enseigner tous ses secrets. Mais elle refusa de s'occuper de Gobolino. « Un chat qui a une patte blanche, vous pensez? Aucune sorcière n'en voudra. » Sorcica était si heureuse et il lui tardait tant d'apprendre à changer les gens en grenouilles et en crapauds qu'elle ne prit même pas le temps de dire au revoir à son petit frère. L'une après l'autre, toutes les sorcières consultées par sa mère refusèrent d'accueillir Gobolino. Alors, il fut pour la seconde fois jeté au milieu des crapauds. Tout triste, il pleurait à chaudes larmes, quand soudain il s'aperçut qu'on l'avait laissé tout seul. Alors, une idée lui vint à l'esprit. « Pourquoi m'obligerait-on à être chat de sorcière? Après tout, puisqu'on m'a abandonné, je suis libre d'aller où je veux et d'être heureux si ça me plaît. » Il sécha ses larmes, se lava soigneusement le bout du nez et tous les poils, puis se sauva en courant. Il rencontra bientôt une rivière toute transparente, grouillant de poissons qui lui mirent l'eau à la bouche. Justement, une superbe truite, mouchetée d'or, de rose et de bleu, venait vers lui. Gobolino leva une patte. Trop tard, la truite l'avait vue et elle avait disparu. Gobolino, la patte en l'air, perdit l'équilibre et plouf, tomba dans la rivière. L'eau gicla, mais le chaton remonta bien vite à la surface et se mit à nager comme seuls les chats de sorcière savent le faire. Il nagea
nagea si loin qu'il arriva bientôt tout près d'une ferme où des enfants jouaient. « Regardez, il y a un chaton dans l'eau !» cria un petit garçon. « Vite, vite, il va se noyer !» hurla une petite fille. Le garçon prit un bâton, courut vers la rivière et repêcha notre Gobolino tout ruisselant d'eau. Quels beaux yeux bleus il a! Et ses pattes, il en a 3 noires et une blanche! Les enfants apportèrent Gobolino à leur mère. C'était dans une maison, comme le chaton en avait toujours rêvé, avec un grand feu dans la cheminée et un bébé dans un berceau. On peut dire que j'ai de la chance, songea-t-il. Oh, comme je vais être heureux ici. La fermière prit Gobolino sur ses genoux et l'essuya avec une serviette. « D'où viens-tu, petit chat? Que faisais-tu dans la rivière? Tu aurais pu te noyer. » Miaou. On lui donna du lait tiède et les enfants se mirent à jouer avec lui. Les chats de sorcière connaissent toutes sortes de ruses et de tours. Gobolino fit jaillir des étincelles bleues de sa moustache et des étincelles rouges de ses narines. Il se rendit invisible, réapparut et fit encore plein de choses de ce genre pour la plus grande joie des enfants. Quand le fermier entra, il vit tout, mais ne dit rien. Après le dîner, les enfants allèrent se coucher et le petit chat se pelotonna dans une caisse sous la table de la cuisine où il s'endormit. Le feu s'éteignit lentement. Soudain, toc toc toc, un lutin regardait par la fenêtre. Gobolino demanda à voix basse: « Qui est là? Ouvre-moi la fenêtre, petit chat !» dit le lutin. Gobolino se leva et regarda le lutin. « Laisse-moi entrer !» Comme le chaton restait immobile, le lutin commença à tambouriner contre la vitre. « Ah, ces chats, tous les mêmes! Tu es bien au chaud et tu me laisses tout seul dehors, seul dans la nuit froide !» Alors, Gobolino se rappela combien il avait lui-même été malheureux et il courut ouvrir la fenêtre. Le lutin sauta aussitôt dans la cuisine et se mit à courir dans tous les sens, recouvrant le sol de boue et de traces de pas. « Comment va ta famille ?» demanda-t-il à Gobolino en lui tirant la queue. « Ma mère et la sorcière m'ont abandonné, » répondit le chaton. « Ma sœur est sur la montagne des tempêtes. Je ne sais pas comment elles vont. »« Oh !» ricana le lutin. « Alors, tu es chat de sorcière ?»« Non, plus maintenant. Depuis cet après-midi, je suis chat domestique. » Le lutin éclata de rire et fit une cabriole. Il bouscula le fauteuil et fit tomber le tricot de la fermière. La laine s'entortilla autour des pieds de la table. « Fais attention !» s'écria Gobolino en essayant de rattraper les mailles du tricot. Le lutin s'engouffra ensuite dans le garde-manger et n'en ressortit qu'après avoir avalé toute la crème. Eh bien, bonne nuit, petit chat de sorcière, ricana-t-il enfin en sautant par la fenêtre. Gobolino rentra dans sa caisse et se rendormit. Le lendemain matin, la fermière descendit de bonne heure dans la cuisine. Elle y trouva son tricot tout emmêlé, le garde-manger à moitié vide, et sur le sol, écrit en lettres blanches, « Gobolino est un chat de sorcière. »« Regarde-moi ça !» cria-t-elle furieuse à son mari. « Quel spectacle !»« Je te l'avais bien dit !» répliqua le fermier. « C'est un chat de sorcière, il ne peut nous attirer que des ennuis. Je vais le noyer !» Quand il entendit ça, Gobolino bondit comme une flèche hors de sa caisse et s'enfuit sur la colline. « Hier matin, j'étais chat de sorcière, songeait-il. Hier soir, j'étais chat domestique. Quelle sorte de chat vais-je donc devenir maintenant ? Gobolino, chat de navire. Trottinant joyeusement le long d'une petite route poussiéreuse, Gobolino aurait bien aimé savoir quelles nouvelles aventures l'attendaient. Né chat de sorcière, il avait été pendant toute la journée d'hier un chat domestique
heureux. Mais aujourd'hui, qu'allait-il être? La nuit était déjà tombée quand il arriva au cœur d'une petite ville dont toutes les fenêtres étaient éclairées. On aurait dit de grands yeux jaunes, souriants et chaleureux. Dans chaque maison, un feu craquait joyeusement dans la cheminée et un bon gros chat ronronnait en somnolant. Alors, Gobolino, qui n'appartenait à personne et à qui personne n'appartenait, sauta sur le rebord d'une fenêtre et jeta un coup d'œil à l'intérieur de la maison. Les murs de la pièce étaient recouverts d'une multitude de cages. Et dans les cages, assis sur des litières moelleuses, des douzaines de chats attendaient l'œil gourmand. Un vieil homme, debout devant la table, était en train de leur découper des morceaux de viande. Le poil des chats était soyeux, leurs yeux brillants et leurs moustaches bien lisses. Gobolino entendait leur ronronnement à travers la vitre. « Comme ils ont l'air heureux et bien soignés, pensa-t-il. Mais quelqu'un qui a déjà autant de chats ne peut pas vouloir de moi en plus. » Pourtant, juste à ce moment, la porte s'ouvrit et une voix se fit entendre. « Minou, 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 viens ici, joli Minou. » Gobolino se laissa soulever par le vieux monsieur, qui le prit dans ses bras, le caressa, puis le déposa dans une cage. Au bout d'un moment, pourtant, Gobolino demanda au chat de la cage à côté. « Mais qu'est-ce qu'on fait tous, enfermés là-dedans ?»« Comment? Tu ne le sais pas ?» répondit l'autre en ricanant. « Eh bien, tu es chat d'exposition maintenant. » Le lendemain matin, le vieux monsieur brossa et peigna soigneusement tous ses chats, un par un. Il fut bien un peu surpris de voir des étoiles colorées s'échapper du poil de Gobolino, mais il n'en cessa pas pour autant de lui dire combien il le trouvait beau. Et comme les autres chats grondaient en sourdine, il lui glissa dans l'oreille. « Écoute-les, ils sont jaloux. »« Que se passe-t-il donc ?» demanda encore Gobolino au chat d'à côté. « Tu n'es vraiment au courant de rien, » répondit l'autre d'un ton dédaigneux. « Demain a lieu la grande exposition des chats, et nous y allons tous. » En le voyant arriver à l'exposition avec tous les chats du vieux monsieur, les autres chats se mirent à chuchoter. « Quel est donc cet étrange chat noir? Il n'était pas ici l'année dernière. » Et bientôt, une sorte d'étrange ronronnement se mit à flotter au-dessus des cages. « Gobolino, Gobolino, Gobolino. » Les juges allaient et venaient pour découvrir quels étaient les chats les plus beaux. Et au bout d'un moment, ils se mirent à accrocher des cartons colorés au cou de certains d'entre eux. Le voisin de Gobolino eut droit à un carton rouge sur lequel était écrit « Premier prix ». Et le chat d'en face se vit décerner un carton bleu. Tout heureux, le vieux monsieur se promenait en caressant ses gagnants. Soudain, le juge annonça très fort « Hors concours, le plus beau chat de l'exposition !» Et il accrocha une cocarde rose au cou de Gobolino. Il y eut un bref silence. Puis, subitement, tous les chats se mirent à miauler et à cracher. Un grondement violent s'éleva de l'exposition et on n'entendit bientôt plus que cette phrase, circulant de cage en cage. « Gobolino est un chat de sorcière !» Les juges pâlirent. Gobolino se recroquevilla au fond de sa cage en pensant « Je m'en fiche de ce prix, moi. La seule chose que je voulais, c'était une maison. Mais pourquoi donc suis-je né chat de sorcière ?» Le vieux monsieur, quant à lui, fut jeté hors de l'exposition avec tous ses chats. Alors, furieux, il ouvrit la cage de Gobolino et le fit tomber sur la route en l'injuriant. « Va-t'en, misérable créature, que je ne te revoie jamais !» Puis il disparut dans un nuage de poussière avec sa carriole, son poney décharné et ses douzaines de chats. Malgré la brutalité de sa chute, Gobolino était ravi. Il n'aurait vraiment pas aimé rester chat d'exposition, ni vivre toute sa vie enfermé dans une cage. « Il doit bien y avoir une maison qui m'attend quelque part !» se dit-il tout joyeux en reprenant sa route.
Il traversa des villes, vit des maisons, des fermes. Mais nulle part on ne voulait de lui. Puis tout à coup, il aperçut la mer. Son cœur se mit à sauter de joie. Oh, elle était brillante comme de l'argent. Gobolino s'assit sur le quai, en plein soleil, et se mit à regarder les bateaux, les mouettes qui virevoltaient autour, et les marins qui fumaient leurs pipes. Soudain, une souris s'échappa d'un tas de cordes. Il l'attrapa d'un seul coup de patte. « Bravo !» cria quelqu'un derrière lui. Il se retourna. Un jeune marin le regardait en riant. « Il y a plein de souris sur mon bateau, la Marie-Galante, et pas un chat pour les attraper. Ne veux-tu pas venir à bord ?»« Enfin quelqu'un qui a besoin de moi, » pensa Gobolino. « Je suis sûre que cette fois je vais être heureux. Me voilà désormais chat de navire. » Il navigua en effet sur des océans ensoleillés. Il vit des îles, des récifs de corail, des lagunes pleines de lumière. Un jour pourtant, les choses changèrent. Le ciel s'assombrit. Le vent fit onduler la mer et l'ombre d'une sorcière traversa le soleil. Seul Gobolino la vit. Les marins, eux, crurent que c'était une mouette. Et quand la nuit tomba, la tempête se leva. Le vent se mit à hurler, et les vagues devinrent aussi hautes que des montagnes. Quand la Marie-Galante les escalada, le bois du bateau se mit à grincer, et la mer balaya le pont. Gobolino faillit même se noyer 2 fois. Plus la nuit avançait, plus la tempête devenait effrayante. Affolé, le chaton roulait d'un bout à l'autre du navire. Au matin, pire encore, par-dessus le fracas de la tempête, il entendit la chanson de la sorcière. Je la coulerai, la Marie-Galante, avec tous les hommes de son bord, car nul marin jusqu'à ce jour ne brisa le sortilège de la sorcière. Mais Gobolino se rappela alors qu'un jour, comme il était couché au fond de la grotte de la sorcière avec sa mère et sa sœur jumelle Sorcica, il avait entendu l'une d'elles raconter que le seul moyen pour rompre le sortilège d'une sorcière était de sauter sur son ombre en criant « Bali, Balato !» Personne ne vit le chaton grimper jusqu'en haut du mât du navire. Personne ne vit les efforts qu'il fit pour se tenir au cordage, le poil trempé et les yeux remplis d'eau de mer. Et comme de grands nuages empêchaient le soleil de briller, le corps de la sorcière ne projetait aucune ombre. Soudain pourtant, les nuages disparurent et le soleil illumina quelques instants le ciel devenu bleu. C'est alors que les marins aperçurent Gobolino et qu'ils l'entendirent crier. « Sorcière! Sorcière, ma maîtresse! Ne me reconnais-tu pas? Je suis Gobolino, le chat de sorcière! Ne me laisse pas sur ce bateau, je vais me noyer !»« Mais que fais-tu donc à bord de la Marie-Galante ?» lui demanda la sorcière. « Les marins m'y ont amené de force, je n'ai pu leur échapper. »« Mais les chats de sorcière nagent comme des poissons, c'est bien connu, » dit la sorcière. « Alors saute à la mer et nage avant que je ne coule le bateau. Je te ramènerai chez toi sur mon balai. »« C'est trop haut, j'ai peur !» se mit à sangloter Gobolino. « Bon, bon, » dit la sorcière. « Je vais t'aider. Tiens-toi prêt à sauter sur mon balai. Je vais passer tout près de toi. » Et juste avant que le soleil ne disparaisse, elle s'approcha du bateau si près qu'un court instant, son ombre apparut sur le pont. Gobolino ne perdit pas une seconde. Il bondit, non pas sur le balai, mais sur l'ombre de la sorcière. Et il cria le plus fort qu'il put. « Bali, Balato !» La sorcière hurla de rage. « Traître, traître !» lança-t-elle à Gobolino avant d'être ravalée par le vent. Aussitôt, le calme revint sur la mer. La Marie-Galante était sauvée. Les marins n'y comprenaient rien. Ils chuchotaient en regardant Gobolino. « Vous avez vu? C'était pas une mouette, c'était une sorcière. Il lui parlait, j'en suis sûre, je l'ai entendu. Il lui a dit qu'il était chat de sorcière. Pas étonnant qu'elle ait suivi le bateau. C'est à cause de lui. » Tous regardaient Gobolino avec horreur.
et plus aucun d'entre eux ne voulait le toucher ni le caresser. Alors le chaton s'assit tristement sur le pont. À midi, le capitaine du navire vint vers lui et lui expliqua le plus gentiment qu'il put. « Je crains bien que nous ne soyons obligés de nous dire au revoir, Gobolino. Un chat de sorcière, ça porte malheur à bord d'un bateau. Et mes marins ne veulent plus rien faire tant que tu seras là. » Gobolino répondit qu'il comprenait très bien. Et c'est le capitaine lui-même qui le ramena à terre. Les marins lui criaient « Bonne chance !» Mais il avait le cœur trop lourd pour se retourner. Il les regardait partir. Alors il reprit son chemin, en se disant avec courage « Ça ne fait rien. Un jour viendra, j'en suis sûre, où quelqu'un voudra bien de moi. » Gobolino, chat de princesse. Gobolino, le chat de sorcière qui voulait devenir chat domestique, était assis tout seul au bord de la route, quand il entendit le galop d'un cheval. C'était un superbe cheval noir, monté par un jeune chevalier qui semblait fort triste. Il s'arrêta devant Gobolino. « Bonjour, petit chat, » dit le chevalier. « Que fais-tu là tout seul? Si tu n'as pas de maison, pourquoi ne viendrais-tu pas avec moi? Allons, saute sur mon cheval. » Tandis qu'il galopait sur la route, le chevalier confia à Gobolino la raison de son chagrin. Il était amoureux d'une princesse qui était enfermée dans une haute tour gardée par un dragon et située au cœur de la forêt. Le roi attendait pour délivrer sa fille qu'elle se décide à prendre un époux. Or, elle avait 2 prétendants, le chevalier qu'avait rencontré Gobolino et le méchant baron noir qui habitait un château du voisinage. Mais la princesse tardait à se décider et ne voulait dire à aucun des 2 prétendants qui elle préférait. Elle avait seulement promis d'épouser celui qui lui offrirait un cadeau que l'autre ne pourrait deviner. Et chaque jour, le chevalier et le baron apportaient à la princesse de somptueux présents. Mais à chaque fois, le chevalier devinait le cadeau du baron et le baron devinait celui du chevalier. Aussi le chevalier, en voyant Gobolino au bord de la route, avait-il décidé de l'offrir à la princesse. Quand ils arrivèrent devant la tour, Gobolino eut très peur du dragon, mais celui-ci était vieux et paresseux et se contenta d'ouvrir un œil. Rosabelle, la servante de la princesse, leur ouvrit la porte. « La princesse est-elle seule ?» demanda le chevalier. « Oui, sire chevalier, le baron est passé il y a 1 heure. Il lui a apporté le plus beau jeu d'échecs que j'ai jamais vu. » Gobolino comprit pourquoi chaque prétendant devinait si facilement le cadeau de l'autre. La princesse était assise à son rouet, tout en haut de la tour. « Oh, quel adorable petit chat !» dit-elle en voyant entrer Gobolino. Celui-ci sauta sur ses genoux et se mit à ronronner aimablement. La princesse, toute joyeuse, remercia beaucoup le chevalier. « Que je suis heureuse de t'avoir, petit chat !» murmura la princesse quand elle fut seule avec Gobolino. « Je n'ai personne à qui parler, à part ma servante Rosabelle et le dragon paresseux. Mon père m'a enfermée ici et me presse de choisir un mari, mais je n'aime ni le gentil chevalier, ni le méchant baron. Je suis amoureuse d'un jeune seigneur qui est parti pour la guerre, mais je ne sais s'il reviendra. Comme je suis malheureuse !» Ce soir-là, la princesse joua une mélodie triste sur sa harpe et pleura. « S'il ne revient pas, je serai obligée d'épouser le chevalier, » confia-t-elle à Gobolino. « Il est bien gentil, mais je ne l'aime pas et je le trouve ennuyeux. » Gobolino ronronna tant qu'il put pour la consoler. Comme il était heureux tout d'un coup, peut-être allait-il rester chat de princesse. Le lendemain matin, la princesse regardait par la fenêtre quand elle vit venir le baron.
Allez lui ouvrir la porte, dit-elle à Rosabelle. Et surtout, ne lui dites pas quel cadeau m'a apporté le chevalier. Gobolino savait bien que Rosabelle n'arriverait pas à garder le secret. Aussi, il la suivit dans l'escalier et lui souffla dans l'oreille. « Si tu parles de moi au baron, je te griffe, je te change en pain d'épices et le dragon te mangera. » Rosabelle fit entrer le baron et ne dit mot du cadeau du chevalier. Le baron, de fort mauvaise humeur, demanda à la princesse « Le chevalier vous a-t-il offert un couple de pigeons ?»« Pas du tout, » répondit la princesse. « Et si vous n'avez pas trouvé dans 2 jours, j'épouse le chevalier. » Le lendemain, le baron revint et donna 5 pièces d'or à Rosabelle pour qu'elle lui révèle le cadeau du chevalier. La servante éclata en sanglots. « Je ne peux pas vous dire ce que c'est. Si je parle, ce cadeau-là va me griffer, me transformer en pain d'épices et me donner en pâture au dragon. »« C'est un chat !» s'exclama le baron. « Et un chat de sorcière !» Le baron s'élança dans l'escalier. Le chevalier, qui arrivait à ce moment-là, courut derrière lui. « J'ai deviné, c'est un chat de sorcière !» cria le baron à la princesse. « Il n'a pas deviné, Rosabelle a parlé !» rétorqua le chevalier. « Princesse, voulez-vous m'épouser ?» Avant même que la princesse ait pu répondre, le baron dégaina son épée et se jeta sur le chevalier. Mais pendant qu'il se battait, on entendit un cheval qui arrivait au grand galop. « C'est mon jeune seigneur !» s'écria la princesse qui s'était penchée par la fenêtre. Elle descendit l'escalier en courant et se jeta dans les bras d'un fringant cavalier. Il l'assit devant lui sur son cheval et tous deux partirent si vite que la princesse, tout à sa joie, en oublia Gobolino. Pendant ce temps, le baron et le chevalier se battaient toujours. Ils firent tant de bruit que le dragon finit par se réveiller. Furieux, il se leva et donna un formidable coup de queue à la tour qui s'écroula. Gobolino s'était échappé juste à temps. J'ai été chat domestique, chat d'exposition, chat de navire et chat de princesse, soupira-t-il. Ah, si seulement je pouvais redevenir chat domestique. Et il partit en trottinant dans la forêt, se trouver une nouvelle maison. Gobolino, chat domestique. Gobolino avait bien failli devenir chat de princesse, mais il était à nouveau tout seul. Il trottinait dans la forêt sombre et silencieuse, en quête d'une maison où l'on voudrait bien de lui, quand il aperçut un vieil homme chargé d'un lourd fagot. Soulagé de ne plus être seul, il le suivit silencieusement jusqu'à ce qu'ils arrivent à une petite maison. Le vieil homme posa ses bûches devant la porte et fut tout étonné de voir Gobolino. « Que fais-tu là, petit chat? Tu as faim peut-être? Je vais te donner un peu de lait. » Il ouvrit la porte. Cette fois, ce fut au tour de Gobolino d'être surpris. Rosabelle, la servante de la princesse Héloïse, était dans la cuisine. En se sauvant lorsque la tour s'était écroulée, elle s'était réfugiée là. Le vieux bûcheron était son grand-père. « Rosabelle !» gronda le vieil homme. « Que fais-tu là? Tu devrais être auprès de ta maîtresse, dans la tour. » La jeune fille allait répondre, mais elle poussa un grand cri en reconnaissant Gobolino. « Chasse-le! C'est un chat de sorcière! C'est à cause de lui que la tour de la princesse s'est écroulée! Chasse-le, grand-père !» Mais le vieil homme refusa de l'écouter. Comment un petit chat aussi mignon pourrait-il leur faire du mal? Rosabelle bouda quelque temps, mais elle finit par s'attacher à Gobolino. Elle le caressait souvent et n'oubliait jamais de lui donner un peu de lait lorsqu'elle préparait le dîner. Un soir, Rosabelle demanda de l'argent à son grand-père pour acheter de quoi se faire une nouvelle robe. Elle le supplia tant et si bien qu'il lui donna une pièce d'argent. Quelques jours plus tard, une vieille marchande de tissus vint à passer devant la maisonnette.
Rosabelle l'arrêta. « Entrez, lui dit-elle. Je voudrais vous acheter du tissu. J'ai besoin d'une nouvelle robe et mon grand-père m'a donné de l'argent. » La vieille femme se mit à ricaner. Gobelino dressa les oreilles. Seules les sorcières ricanent de cette façon. Rosabelle hésita, puis choisit un satin jaune d'or, aussi lumineux qu'un rayon de soleil. « J'en voudrais assez pour me faire une robe, dit-elle. Ça va me coûter cher ?»« 2 pièces d'argent, » répondit la sorcière, car c'était bien une sorcière, ainsi que Gobelino l'avait deviné. « Mais je n'en ai qu'une. »« Vous croyez peut-être que je donne ma marchandise ?» répondit méchamment la sorcière, et elle commença à remballer ses tissus. « Attendez !» s'écria Rosabelle. « Si je vous donnais quelque chose en plus de la pièce d'argent, un gâteau, mon couvre-lit, la pendule !»« Ha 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 !» ricana la sorcière. « Je mange des baies sauvages, je dors dans les fossés, et je regarde le soleil pour savoir l'heure. Je n'ai aucun besoin de tout cela. Mais je veux bien vous laisser le tissu si vous me donnez ce mignon petit chat, en plus de votre pièce d'argent. »« Je ne peux pas, c'est le chat de mon grand-père, » répondit Rosabelle. « Bon, tant pis. Si vous changez d'avis, venez me voir. J'ai l'intention de passer 3 jours dans la cabane à l'orée de la forêt. » Pendant 2 jours, Rosabelle fut de très mauvaise humeur. Elle fit particulièrement la tête à Gobelino. Mais le 3e jour, elle sembla retrouver toute sa gentillesse. « Viens voir, mon petit Gobelino, dit-elle. Regarde ce beau sac de velours. J'ai pensé que tu y serais bien pour dormir. Je t'en fais cadeau. » Tout content, Gobelino sauta dans le sac. Aussitôt, Rosabelle tira le cordon et le noua. Gobelino ne pouvait plus sortir. « Je dirai à mon grand-père que tu t'es sauvé. Maintenant, je t'emmène chez la marchande de tissus. » Quand Rosabelle et Gobelino arrivèrent chez la vieille sorcière, celle-ci s'apprêtait à partir. « Hé hé !» dit-elle. « Je savais bien que vous viendriez. » Elle prit la pièce d'argent et le sac de velours et donna le tissu jaune d'or à Rosabelle. Puis, elle fourra Gobelino dans le panier qui était accroché au dos de son âne et elle se mit en route. Gobelino eut l'impression que le voyage durait plusieurs jours. Ils arrivèrent enfin au pays des sorcières, où le soleil ne brille jamais. La sorcière allait rendre visite à une de ses amies qui habitait dans une grotte sur la montagne. À l'entrée de la grotte était assise une petite chatte noire aux yeux vert émeraude. C'était Sorcica, la sœur jumelle de Gobelino. Les 2 chatons furent tout joyeux de se revoir. Sorcica montra à son frère les tours que sa maîtresse la sorcière lui avait appris à faire. Elle fit sortir des petits cochons du chaudron. Elle fit résonner une étrange musique dans la grotte. Elle peignit Gobelino en rouge vif. « À toi maintenant, petit frère, dit-elle. »« Ben, fit la fausse marchande de tissus. Il est tout juste capable de faire jaillir quelques étincelles et de se rendre invisible. Il refuse de faire de vraies méchancetés. »« C'est vrai, reconnut Gobelino. Je ne veux pas être chat de sorcière. Les sorcières sont cruelles et les chats de sorcière me font peur. »« Misérable! Comment oses-tu dire une chose pareille ?» s'écria la sorcière. Et elle jeta Gobelino dans le chaudron. Il coula à pic, se débattit de toutes ses forces et parvint enfin à remonter à la surface. Mais pendant ce temps, toute la magie qui faisait de lui un chat de sorcière s'était dissoute dans le breuvage de la sorcière. Sorcica sauta à califourchon sur un balai et lui cria « Attrape le manche, petit frère !» Gobelino s'agrippa au balai, Sorcica vola hors de la grotte et l'emmena au-delà de la montagne des tempêtes. « Oh, merci Sorcica, tu m'as sauvé la vie, » lui dit alors Gobelino. « C'est normal, tu es mon frère, mais tu es aussi la honte de la famille. Je ne veux plus te voir, jamais. Moi, je rentre chez moi. » Elle donna un coup de patte à Gobelino qui bascula dans le vide. Il tomba et plongea dans une rivière glaciale. « Je me noie !» cria-t-il. Un chat de sorcière aurait nagé comme un poisson. Mais Gobelino n'était plus un chat de sorcière. Heureusement, des enfants jouaient sur la berge, non loin de là.
regardez, un petit chat. Vite, vite, il va se noyer, il faut l'attraper. Un petit garçon tendit un bâton à Gobolino qui s'y accrocha, trempé jusqu'aux os, mais sain et sauf. Oh, mais c'est Gobolino. C'est le petit chat que j'ai déjà repêché une fois dans la rivière. Gobolino miaula. Dis-moi, Gobolino, sais-tu toujours faire des étincelles avec ton museau? Demanda le petit garçon. Gobolino secoua tristement la tête. Les enfants le caressèrent pour le consoler et le portèrent chez eux. Papa, regarde, c'est le petit chat de sorcière qui est revenu. Il allait se noyer. Les chats de sorcière savent nager, répliqua leur père. Ce n'est pas un chat de sorcière, c'est un chat domestique tout simplement. Alors, on peut le garder? Si vous voulez. La fermière sécha Gobolino et lui donna une écuelle de lait bien crémeux. Puis, elle le prit sur ses genoux. Gobolino s'y endormit en ronronnant doucement. Après toutes ces aventures, il avait finalement rencontré le bonheur. Son plus cher désir se réalisait. Il avait trouvé un foyer accueillant. Il était enfin devenu Gobolino, chat domestique.